Liyana. I ngéda u nyan mut, hala wee u ntehe le u nla bé ti i mut nu lipém, hala wee u nla bé bégés i mut nu, hala wee u ntehe le i mut nu a gwéé bé yi to pe i kôli ni mut binam. Hala wee u ntehe le i mut nu a mboñ bé mam kikii maboñok ma bôt binam i ke ni bisu. Mut a nla ki yan ngim yom, hala wee a ntehe le i yom i, i gwéé bé mahee tole nseñ i mis méé. Kii i mboñ le ba yan mut? Mut nyemede a nla boñ le ba yan nye. Jon u nok le, mut nyemede nyen a nyilis bot yé le bot biwaga. Jam li yôhne ba jon li yé le, i mut a ngwés le ba ti nye bibégés, bôt ba ntek bé yan nye inyule a nhémle baboo, a nhémle bitembee. Baa liyana li yé loñge yom? Mut kôba nye bitilgi bi ta bé kon. Jon i ngéda u nyi bé mut, u yan bañ nye inyule u nyi bé i homa ngui yé i nlôl. U nla yan mut i ndômle we nyen u nyi bé jam. Jon u nok le, jôñ mut i lona ntel ka. Inyu hala nyen u yan bañ mut inyule a mpot bé, inyule a yé mañge, inyule a gwé bé lihat, inyule a nsal bé, inyule a yé muda, inyule a yé nkén mut, inyule tel yé nson tole ntel wé bi nkal bé we to yom i ke ni bisu. Ibale bo ndi u ngwés le ba yan bañ we, u nlama nwas libak li maange. U nlama bé yan mut numpe inyule u jek libaa li woo li nyéé, u béégege i bioñ.